Kuv hu Tsaij no. Hnub no kuv tuaj ua nees na. Kuv tsis paub thiab, twb yog kuv mus saib nyuj los txog ntawm no es nkawd muab kuv ntaus xwb. Los, puas tau koj sab heev thiab? Ib ob peb. Kuv kuj tsis ua li cas thiab. Los, peb kav tsij mus tsev, muaj dab tsi ces mam li tham os. Nkauj Nag, twb yog nws yog kuv tus npawg ntsuag xwb os, nws mam li ntaus taum kev, sab sab kuv thiaj coj nws los xwb. Li ntawd los Koj Lis? Kuv tsis tau. Tsis tau zoo, tsis tau zoo, nab niam lub tias. Kuv lub hlwb kawm ntawv twg, nej tsis nyob. Los tau thiab. Koj nyob twj ywm, Koj teb kuv rau kuv niam ne. Ua li puas tau na? Pem no koj txhob maj ntov. Pem no koj ib zaug xwb los. Pem. Mam li, pem no koj mam li ntov. Ua si ib lub xwb. Pem. Tus hlub cov li vau, vau tsis tshua zoo ne. Vau zoo yus cas vau ntau zoo. Ib yam txam ko taw cov li tsis tshua raug kuv. Koj nim thiab koj thiab. Ob niag ntsej muag suav. Los ib ntsis kuv thauj deb zog tas. Kuv mam los. Kuv mam lawm. Ntig tuaj los na. Ob niag ntsej muag suav. Nej saib mas, kuv hais li tias, ib yam cov no kuv laj ib tsam kuv laj laj de. Lam hnav thaum nej hnav neb tsis de ntub poob tas. Lam yog kuv de os. Kuv nyob de ob peb lub, nyob de ob peb lub. Koj muaj kab mob. Koj tus ntsej muag ko muaj txuj zoo kawg li yom, tab sis koj yuav tsum tuag hnub no. pom tag muaj tub muaj los nyob pem li. Yog peb. Yog peb. Ua rau taub hau xwb, tas li ua tib tseeb lub laij laij. Kuv thiaj kuaj tseeb tseeb os, kuv kuaj tseeb tseeb os. Tau kiag. Yog peb. Yog peb.